Live chung kan um cang. Hello everyone. Bia kan i ruah hna lai. Bia rak kan hal cio, rak kan share piak cio. Get to UFCFightPass.com now. Sign up today if you have not yet. Main event, welterweight title fight between Jalen Fuller and Trey Waters, not to be missed. Tong didn't like that separation. He felt that he had the advantage in the position right there. Felt like the referee did stop it a little bit earlier. He felt like he was still working. Oh, might have been a clash of heads right there. Yeah, Hernandez, that, his head definitely went back as he was powering his way in. Ah. Oh, what a beautiful trip there by Tong. But Na Hernandez, tong bak. like we've seen all Lai pai. Lai pai. back on his feet. Rak ra ring o. Atu pai an tuah sia cun. The throw in the clinch. Hernandez needs to be aware that Tong seems to be the more experienced grappler. Ra ṭhan lai. Elevated, he needs to protect his neck Vai right here. bak. As I said earlier, two victories for Jose Hernandez coming via guillotine choke. He had an opportunity in the first round, but Tong was able to survive. But he's got just under 2 minutes to operate, Alan. Yeah, the guillotine out of play now, but you see Hernandez looking for the triangle. LFA bantamweight action. Jose Hernandez representing Kearney Combat Sports in Kearney, Nebraska. Tong fighting with the Killers at Kill FC in Florida. Tong doing a great job right now, controlling that base arm right there. You saw Hernandez was still able to get up. He was looking to secure that arm to take the base away. Hernandez got up in time, but this is where Tong has showed a lot of success. He has throws here. He had the breakaway elbow early in the first round. Point. And also the big slam that we saw moments ago. Both fighters 29 years old, making their LFA debuts. Big fight for both of them. Hernandez trying to remain undefeated, but really huge for Tong as he comes in 0-2-1, no contest in his last three fights. His last win came in February of 2021, so he needs a victory here in his LFA debut. Siseh kan lawm. Atu bantukin CCN a kan lengtu, a kan zohtu, khuaza ramkip i ummi dawtmi u le nau hna, hika hmun hin CCN in kan in don hna. Nan kutza kan in tlaih hna ti kha hika hmun te hin donnak in van chim ta kan duh ko. Tuzaan i biaruahnak kan ngeih hnga dingmi hin nan theih cia bantukin a luancia za zongah biaruahnak kan rak ngeih cangmi kan Lai paṭhawng min ngei pakhat a simi pakhat he biaruahnak kan ngei lai i a dih dong tiang te thazaang pek khawh dingin hika hmun in kan in sawm ko hna. Comment zongah zalong tein comment khawh a si. Nan duhmi paoh biahal khawh a si timi zong kha hika hmun theihter kan duh ko hna. Sisehlaw atu i kan biaruahnak chung kan luh hlan deuh zongah amah Christina nih biahalnak tete kha a van ngaih te lai i amah nih cun caan karlak in comment zong siseh tuzaan cu zalong tein comment le siseh biahalnak zong siseh a kan zohtu mipi thazaang petu hna nih nan duh paoh in zalong tein biahal khawh si lai ti kha hika hmun te hin donnak aiawh in van chim ta ka duh ko ko. Ka caan kan caan kha Christina cungah caan ka van pek lai. Hello, nan dam cio lai tiah zumhnak ka ngei. Tuzaan tuni caan ah bia kan ruah hnga dingmi hi Salai Chan nih a rak chim bantuk in a min cu ka chim ti lai lo, nan zoh bak in nan theih ko lai tiah zumhnak ka ngei. Asinatein bia kan i ruah tikah biahalnak interview si tikah hin interview tuah lo introduction tuah lo ahhin cun bia hi a kal kho tawn lo. Cucaah cun hika ah hin kan Lai paṭhawng a simi Salai Tial Dragon le Thangkha an zohtu, thazaang an petu mithar tete an um sual ah khan nangmah pumpak hmurka theih an duh lai caah khan a tawifiang in na konglam na sining te kha hika ah hin van ka chim in ka van in sawm. Ci keimah ka min cu Tial Cung Thang a si i kaa ṭhuatnak min ah hin Tial the Dragon Lake Thang a si i keimah hi fapa pahnih ka ngei, nupi ka ngei, Florida tu hi ka um lio a si i ka citnak hi Killcliff FC Killcliff FC atu cit liomi ka si. Maw cucun ka khua ka nu le ka pa khua hi Hakha khuathar an si. Hi keimah zong Hakha khuathar a chuakmi ka si. A kan zohtu mah vialte tha ka petu nan zapi te cungah tampi kan i lawm ka lawm. Okay, kan i lawm tuk. A si ahcun kan biahalnak te ka van thawk hlan ah khan tunai nan nan i ṭhuatnak ah khan teinak sunglawi taktak in na kan hmuhpiak caah vawlei cung a ummi miphun vialte thisa aa tlaimi nih cun kan in lawmhpi dih nak ka ngei. Kanmah sisi kan in lawmhpi taktak, kan in zohthla tuk, kan in uang tuk timi te kha van chim ta. Cu kong he pehtlai in tunai naa ṭhuatnak kong na van tei cu mu, na van tei teinak na a hmu an van in ti bak in na feeling te kha ke na khan sa kha na van kan chimh te la zaangfahnak tein. Cucu na teinak a hmu ti lawng si loin khan na chuahkehnak na khua hrimhrim a van chim chihmi te kha ka uar kho tuk. Pumpak hrimhrim nih khan mah i teinak na kan hmuhpiakmi na feeling te le naa lawmhnak te kha hika a kan sinah van kan hrawmh ve tiah hika hin ka van in hal ka van in nawl duh ṭhan ta. Si keimah ka lawmhnak ka chim hlan ah khan mipi mah vialte tha kumpi saupi lente ka celhnak thla thla na kan campiaknak siseh, nan phone cakuat siseh, Facebook nan cakuat, Instagram nan cakuat, thazaang na kan peknak cungah khan tampi ka lawm. Mah nih khan keimah zong lungṭhawnnak tampi a ka pek. Hmailei zongah thazaang na ka pe ṭhan rih u. Na theih bantukin tuan deuh ah khan kaa lawm. Tei cu hopaoh nih kan duh dih nain kan tei tikah hin a thlum khunmi um rua tiah ka ruah. A ruang cu atutan kaa ṭhuatnak kha zei kan ti lai cu 2021 le mah kha nohsung bik teinak ka rak hmuh si. Kumpi kum sau ngai teinak hmu loin ka um. Cucun ṭhuat ding zong saupi ka kawl. Nikum kha minung pakua va kha ṭhuat ding ka kan cancel dih e kaa ṭhua kho lo. Saupi harnak ka ton hnu ah mah bantuk teinak ka hmuh ṭhan tikah hin kaa lawm tuk hringhran i hi bantuk zei kan ti lai cu lungṭhawnnak maw mah bantuk tei chin duhnak a nganmi teinak deuh hmuhnak thazaang zong ka ngah ṭhan. Mah ti kha chim ka duhmi si kaa lawm tuk hringhran. Okay. A si ahcun van hal chap ka duhmi te cu hika ah hin tunai naa ṭhuatnak kha zei ruang bik theng te ah dah teinak hi ka hmuh ti naa ruah. Cucun na mipa kha zei kuat dah ka hman e ka ziak bik kan van atu nai Salai Chan nih a van piahmi video kan van zoh tikah khan Lai paih Lai kuat hna kha na van hman pah hni kha kan hmuh khawh. Khakha te khi dah na hman e ka tei zei a bik in zei ruang bik ah dah timi te kha ka ka van focus cu salai e. A ruang bik cu Pathian nih dam tein a ka chiah. Mah kan camp ah khan pakhat men khawn dingnak pakhat men ka tong lo. Mah cucun zei kan ti le cu hika lei ah khin nan hmuh khawh lomi maw? Atu kan nih hi kei hi 160 hrawng ka si 135 tiang pawng kaa suah cu maw? I ka pawng suahnak zong kha a tlam a tling. Maw cucun mah zan hrimhrim kha ke zei kan ti le cu keimah ka ruahnak le kaa timhtuah ning khi a zapi te khin a tling rih rua tiah ka ruah. Mah zan i ka tuah ka hmanmi kuat ah khan maw a zuang a ruang cu teinak ka hmuhmi a ruang bik cu zuamnak ruang a si ko. Hika zawn hin nifate Monday to Monday to Sunday bak nikhat hmanh weekend hmanh din loin ka cit. Maw cucun nikhat ni in zarhteni tiang he vui hnih ka cin cha vui thum ka cin chen a si. Ka training hi biatak tein zei kan ti le cu tlawmpal kan thlenmi tete kha a tam ngai. Maw cucun rawl ka eimi siseh, maw cucun ti ka dinmi siseh, professional taktak bantukin ka tuah dih ka ti le cu voi dang ah khan cun kanmah thiamnak le kanmah hawile sawsawh kha kan i rinh, kan i bawmhmi kha kan i rinh i mah pawl si lo khan atu cu professional taktak pawl kha ka hire hna i mah pawl nih khan a kan bawmh i mah ruang khan teinak tutan kha zei kan ti le cu lamtluang tein ka hmuh khawh rua tiah ka ruah. Well, a ṭha tuk. Na bialehnak a ṭha tuk. Sicun atu nai ka von in halmi te he khan ka von hrelh sual. Tunai nan na ṭhuatmi pa hi tah zeite khi dah a chambaunak bik a si? Cucun nan i ṭhuat nan von i ṭhuat bak ah khin nangmah nih na von theih bik lai i zei khi dah a talent hei ti bantuk a thiam biknak le a chambaunak zawn kha na van kan chimh khawh si ahcun kan i lawm ko hnga. A cian khang bak. Ka ka rem ka rem i vui tam ngai vui thum vui li bak nak dong in ka thuat cu mu. E vui khat nak na kha cu a nolh men ka nolh duh ti lo. E a cian a khang e pathawng bak a si maw cu cun aa thuat lio ah vui khat men a sung bal rih lo ka thuat ai maw. E ma a sung keimah nih ka pek ka zong kha a thlum ngai tiah ka ruah. Keimah caah maw cun amah zong kan i ṭhuat lio ah khan cun mati cun ruah awk ah ka thei lo nain a kut a reng ani i professional boxing aa thongmi si tikah a kut kha ka ruah lo leng pin a rak reng ngai. Rong thumnak na kha cu tam lak te a ka mih ve. He ṭha tuk hringhran. Atu cu kei kha mah vial khan ka van in hal ka van ra ṭhan te lai i hika ah hin zong nih a excited tuk biahal ding hi atu bak in ka cu ve i amah caan ka van lai. Van i ruah ta. No saupi kan ruah hna lai cu duh um paoh hal khawh si ko. Siseh, Christina ka lawm. Atu kan zohtu zong kan van chim cia bang khan Christina zong chim cang bang khan comment ah zalong tein biahal khawh a si ti kha van nolh ṭhan ka duh. Salai keimah nih van hal ve ko ning law ka bia ka halmi hi phun dang zong i ruah lo mu zalong te kan ti ko ca khan zalong te bia a ruah ding kha hi tuzan ah van sawm ka duh ko. I pakhatnak te van hal ka duhmi cu atu ban van hal hlan ah atu bantukin na va kan cuai i teinak na kan hmuhpiaknak cungah kan in lawmhpi timi kha CCNI aw in siseh kan in lawmhpi congratulation timi kha van in tuahtak ka duh ko. Teinak hi fawi tein hmuh khawh si lo. Hau zei kan tuah paoh ah thil pakhat pakhat kan tuah zong kan tuah duhmi kan va ong la Kawl holh van hlang ong minnak ding ca khin khi harnak tampi behind a um. Cucaah cun atu bantukin teinak na hmuh tikah a luancia caan i atu bantukin tei khawhnak dirhmun na si ding hnga ding ah hin background ah khin zei bantuk dah timhtuahnak na rak ngeih timi kha hmasa bik ah van ka hrawmh hmasa law ti kha van ka hin ka van nawl ko. Ma timhtuahnak cu tuan deuh na vun chim bantuk khan ka zei bantuk thil kan tuah poah ah kan lamtluan lam lamtluannak ding ah harnak hi tampi um hmasa zungzal i e kei zong na theih bantukin ka a ka zohmi nih cun tampi nan theih lai i puai thum bak a sa tein ka ong maw cucun ka vun ka sung ma kha no contact a si ka sung ṭhan i mi vawlei lei ruah ding ahcun a ziam hi keimah ta si rua lo ma ti khin ka lung tampi a rak rawk asinain ka level ka rak i zoh loin ka pahrang rak i zoh loin keimah duhmi lam lawng kha ka rak zoh ka ti lai cu e kei mi len ti cel ka duhnak ka rak luhnak a ruang hi kanmah Laimi zei kan ti le cu kanmah Laimi Kawlram mi chungin hi bantuk minung world champion an si kho ve ko kan si kho ve ko timi hi ka rak i timhmi si. Hi mah kawl peng khan mah kawl kha ka thlau deng ka ti le cu. Hi mah kawl kha ka rak focus tuk i zei kan ti le cu ka ṭhuat lo minung pawl zong kha tampi ka ka ṭhuat hna. Maw cucun aho paoh ṭhuat a kan pekmi kha zei kan ti le cu ah hi pa hi cu keimah he aa ṭhua rih ding si deuh lo timi kha ka rak ruat lo. E ho paoh kha ka ṭhuat dih hna i atu cu si ti lo in tlawmpal kan slow down deuh tlawmpal te kan ṭhumh deuh kan ti le cu. E atu kan i psychology sports psychology zong ka tong ma cucun hika hin kanmah sia te Henry Hoof ma cucun ku upa Aung La zong nih biatak tein a caan a ka pek i training a ka pek ṭhan ma cucun A ruang bik cu lungthin lei hi tampi preparation ka tuah atu mah hi ṭhuatnak ding ca hin maw ya ra lai dingmi hmailei zong ah tampi ka tuah rih lai. Kan lawm. Atu na cawlcangh ning kan zoh tikah keimah ka hmuh tawk tikah van ka van chim ko ahcun na cawlcangh ning ah hin kan Lai la nang a luan cia ca na cawlcangh mi Lai paih lei kha khat van kal ta ko ning law te. Nangmah na chan lio ah khan cun Ṭial Cung Thang tiah min ngei pakhat na si. Na min ngeih lio ah khan min na min ngeih ning te kha hawi cang hawi dang kan Lai paṭhong pawl min ngeih he nang na min ngeih dan he aa dang rua tiah keimah pumpak ka hmuh ning si. Cacun van hal deuh ka duhmi cu kan Lai paih lio i na na min than ning tete i nangmah pumpak in bana bia am hi kei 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 cu ka min thang ko Laimi sinah ka min thang tiah uarnak phunphai in maw na thinlung kha kal tu nai na thinlung lei na ti tik ah khan kha uarnak puarhlawtnak khai ti bantuk pawl khin na thinlung khi caan caan ah um theu tawn maw pakhatnak question siseh pakhatnak maw pahnihnak ah Tari zaangfah tein question na ka hal pakhat lawng na ka hal. Okay okay. Ka tau ka mang. E lo ma ka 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 leh masa le maw. Lo lo siseh. Ah kei cu zei kan ti lai ka min thang ti zong ka hmu bal lo ma cu cun Paih hi cu ka duh tukmi si i ka ngakchia tein aa pai zungzal mi ka si ko i. Okay. A kan tei zongah ka kawi na ka tei ka ti hna, a ka ka tei hna zongah kan tei kai ti hna i mah khin a dih zungzal mi a si ko nain um, a ruang bik ah uh, kaa tim zungzal mi cu vawlei cung pumpi nih kan pai thei ve hna seh. Mah cucun kaa ṭhuat paoh fate ah zei bantuk background dah na ngeih an ti ahcun paih kha ka chim zungzal mi si. I uh, ka uar bikmi si kanmah Laimi kan ngeihmi uh, kan ngeihmi kan original ka, uh, a tangmi cu Lai paih lawng a tang cang rua te ka ruah i atu kan upa pawl nih hin an duh paoh in an, an tuah an hrawh pah mah mah belte ca poi ngai nan paih hi cu kei cu ka uar bak i uh, lentecelh a thiang bikmi tiah ka hmuhmi si keimah pumpak in maw nan mati porhlawtnak ahcun ka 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 ruat bal lo maw cucun uh, zei kan ti le cu lungṭhawnnak tu ah ah tampi a ka pek. Ka lawm. Silo cun atu bantuk a luancia caan kha van kal rih ing law ti a hmailei ka van ka van kal hlan ah a luancia caan paih lei na rak i paih lio na na nangmah na chan lio ah khan ka theih tawn ṭheumi cu khuazei lentecelhnak zong khin te boxing si zong ah MMA si zong ah a dangdang pawl kha a dang va chim ahcun tam tuk lai caah an i paih hlan khin si hna hei ti bantuk ṭhawnnak hna hei ti bantuk pawl a hmang men um tawn ṭheu te theihmi um tawn ṭheu. Cun nangmah na chan lio ah khan bia ka theih lengmang mi cu Ṭial Cung Thang cu si a hmang timi kha an chim na theih lai cu. Aw, ka kong he pe ka kong he pehtlai in nang nih van kan siar tuah law nang lente na celh lai ah zei kha bantuk hna kha tah hman hman naa tim maw? Hman na hmang maw? Cun atu bantukin atu lio naa celh lio mi MMA siseh, atu naa celh cuahmah mi LFA siseh, kha bantuk pawl hna kha tah annih pawl nih an thlauh maw? Hman khawh si maw timi kha van kan fianh ta law ka lawm. Mah te cu ka nih chuak ngai. Tei i paihnak te hna hin cu i fah sek tuk i mah bantuk mi a si lomi kha cu va puh ding si rua lo tiah ka ruah. I paih si ko i maw pakhat le pakhat kawi le fa kan i sernak kan i dawtnak si ko i nan na ka hal i tampi ka lawm mah bantuk cu a kan puh cu ka thei bal lo keimah pumpak an tu ka theihnak si. Kei cu US ka phak ka in a ka theimi cu an theih lai wrestling ka ṭhua lengmang i lete ka ngakchia tein ka celh mah cucun Zei kan ti lai cu hi bantuk sii hman ti hi cu ka hmang bal lo. Mah lawng zong si lo protein shake ko ko men khi ka ding tuk lo kei cu. Hika hin kan nu nih a ka ti lengmang ziah. A dang na hawile pawl hi an si din mi le an vitamin ei mi a tampi tun nang he zeihmanh na ei tun lo. Mah lawng cun a si khawh tun lo hei ka ti. Zeihmanh ṭhawnnak leng in ka hman mi um lo. Kamah ka lai ka lai khal bahrum thu le chi mui bak si ko. Zeihmanh um lo ka hmang bal lo. A ṭha kho tuk bahrum thu le chimhui ca thaw bak mi bak ka si. La ka la pe. Ka la pe. Ka paw zong nak tam ter rih tu ro kai rih lo. Siseh, comment zong um pa ning in kan sawm ko hna. Comment in bihal khok a si ti kha caan karlak ka duh. Ka bia ka peh rih ko lai ko zalong te si ko ca lungthiang ten mu. Nang le kei kan si sian cu lung lung lungthiang te kan ruah lai ko. Naite Rung Lian Ceu bia kan ruah ah ka halmi pakhat cu tin ka hal. Lai paih na paih chungah hin aho na tei ah dah naa lunghmuih bik tiah ka hal tikah Rung Luai Ceu Rung Lian Ceu nih a ka lehmi cu Ṭial Cung Thang ka rak teimi kha kaa lunghmuih bik bak si a ti. Cucu cu a bia te cu van hika hin amah Run Lian Ceu zong nih mah kha phundang in ruat hlah sawlaw te. Hika kan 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 hal duhmi cu kha tikah amah nih lunghmuih bik ah aa ruah tikah kha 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 aan tei tikah nangmah nih tah Run Lian Ceu a ka teimi hi ka rio caan ah a ka tei bak ko Run Lian Ceu a paza a si ko tiah na ti lai maw? Maw a ka ka pasal ya amah ka tei rio kha khi lungsi lonak phun hna hna tah na nei maw timi te kha ka tein van hal ta ka duh ko. A um bak lo kei a tuan deuh ka chim bantuk khan mah zan zong ah khan ka chim cang ko. Mah zan kha Rung Lian Ceu kha a ṭhawng bak i zeitin hmenh in ka tuah kho lo i dohchia taktak in a ka teng i aa lawmh bik ding si tiah ka ruah. Amah zong keimah zong ka ṭhawn bik lio a si i Rung Lian Ceu le keimah bantukin kan Lai paṭhawng pano an ṭhawn lio lingcing ah hi bantukin an i paih i ka hmu rih lo. Amah le keimah lawng kha kan si rua tiah ka ruah i Mah cucun paih zong kha kan nuamhter ngai rua tiah ka ruah. Kanmah pahnih kan i paih lio khan maw mi mipi zong an lung a ṭhawng ngai rua tiah ka ruah i zeihmanh ka ti khawh mim lo lai paih a ka thah deng. Zei lungfahnak zong um lo. Wi atu zong i pai ṭhan sala ka tei rih ko lai. Siseh ka te comment te hi a ka van uar ngai ko comment te ka van langhter lai ko a chimmi cu ka hin atu na paih cuahmah mi LFA ah hin ta teinak na hmuh ahcun one champion lei ah khi kal khawhnak dingah na ngei lai maw tiah a van ti. Tuan deuh ka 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 chim bantuk kha one championship hi ka chuah tak lo anmah zong nih ka contract hi zei kan ti le cu an thlek rih lo anmah hin hnatlaknak kan ngei rih ko nain ka halmi hna hi kum khat ah vui thum si lo cung vui li vui nga i ṭhuat ka duh ka ti hna mah kha a kan pe kho lo a ruang cu kan pawng ṭan le vei kha minung aa ṭhuatmi an tam tuk ve ti ka khan I business a si cio bantukin atu kan Kawlram Chin ah khan kan ni Kawlmi fighter kha zei kan ti le cu marketing tuk awk kan ṭha rih lo. I mah lei zong kha tampi a sai i one championship i ka chuah tak lo. A dongh le kum dongh lei sia cung one championship hmanh an kan hmuh khawh ṭhan. Hmai thla hmanh an kan hmuh khawh ṭhan. Atu cu zei kan ti le cu anmah nih chimmi paoh anmah nih ṭhuattermi paoh kai ṭhuat lo khan kanmah nih zei bantuk hi dah game plan ṭha tein kan ngei ve cang ka ti le cu mah tu kha a si. No, kan lawm mah game plan timi kong kha ka van ra ṭhan te lai ka ka biadang ah van kal ta ning ko ning law. Atu nai kan biahram thok le kan kan biaruahnak a thok ah khan ka van kan van hmuh khawh bikmi cu Christina zong nih an van hal pah cang kana ten van hal chap ka duhmi cu turio a luan cia caan nai tein na va ṭhuatmi teinak na hmuhnak ah khan na na ni lentecelh ning kan zoh cio tikah voihnih voithum hrawng kha tamlak te kanmah Lai paih in teinak nawn te khi hrang nawn te le har khi amah khan an zuamcawhtu pa kha teinak na hmuh khawhnak ding kha paih tei kha tlawmpal te na talent si deuh rua tiah ti ka hmuh tamlak te na man khawh te ka ruah. Ca cun a luan cia caan ah MMA na kal rio cuahmah na kal cuahmah lemmi chungah khan Lai paih hi zeitluk in dah khi khi na man khawh atu i na na kal cuahmah hnga dingmi LFA siseh a dangdang len tical dak zong siseh khati ah khan Lai paih nih hin zeitluk in tiang dah khi na hman khawh lai i zeitin tiang dah khi na talent na hman khawh timi te kha van ka hrawmh ta law ka lawm ko hnga. Si Lai paih hi tampi kei ka ṭhuat paoh ah hin nan zoh ahcun a ka zohmi nih cun nan hmuh lai. Vikhat paoh hi cu ka tengh dih hna rua tiah ka ruah. Kanmah Lai paih hmang i maw. Mah cucun ka thiammi a si tikah ka hnulei ah zungzal kaa chiah peng. Himi hi ka herh. A herh tik paoh ah hman zei kan ti le cu ka ngakchia te ka tuahmi lentecelh a si tikah ka herh tik paoh ah ka hman khawh. Kan Lai paih hi ka ti le cu. Mah cucun atu kan i ṭhuatimi hi Lai paih Lai paih talawng si loin vawlei cung atu sambo an ti. Mah cucun wrestling an ti, jiu-jitsu, judo a thiammi kanmah Lai paih bantuk a thiammi an rak tampi. I annih cu anmah cozah nih a support mi hna si anmah community nih ṭha tein phunglam a zulmi lentecelhmi tampi an rak um i Lai paih lawng in cun tampi a ka bawmh na te lungthin lungthin nih tampi a ka bawmh Lai paih nih cun nain ka up zei kan ti le cu Lai paih ka thiammi le a dang sport ka ka thiammi cawh thiam hau rua tiah ka ruah. E ka cawh thiam ngai ka cawh thiam ngai tu tiang ahcun i hmailei zong ah ka cawh lengmang rih ko lai e maw cucun zei kan ti le cu zeitik hmanh ah Lai paih cu ka ngol fawn lai lo i ka hman zungzal ko lai ti kha chim ka duh. A hmaan ko lo ma kan lehmi. A si si a hmaan ko. An i fiang ko lai dah ti ka ruah. Natein tu naite i ka hi comment i a van ṭialmi pa nih khan cun kaa fiang lo timi kha si. Ani hi Kawl si cang a ṭheo lai dah tiah ka ruah i ka ka Kawl holh in tlawmpal na van leh piak kho lai maw? Atu i LFA ah hin teinak LFA ma Aung Min Yin one champion pian pian thua pu a si sin si la tiah amah nih khan a van hal ko ma kong he pehtlai in. Anthony ကျွန်တော် one championship မှာပြန်ပြန်ဖို့အခုလိုလိုစီတော့မရှိသေးဘူးအခုကျွန်တော်အခုကျွန်တော်ကတော့ဒီဒီ US မှာပဲကစားပြီးတော့ဒီနေ့တော့ဒီဒီ US မှာပဲကစားမယ်လို့ထင်ထင်ထင်တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ခေါ်ရင်တော့ပြန်တော့မှာပေါ့ဒါပေမဲ့မသိသေးဘူးအဲ့ဒါတော့ဒီကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော် manager အဲ့ဒါသူနဲ့ we have to discuss about that, yeah. Okay, Anthony ကျေးဇူးတင်တယ်ခုလို comment ပြီးပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများတင်တယ်လို့ဒီကနေပြောချင်တယ်အာ comment zong kha zalong tein thazaang pek khawh pe hal khawh kan si ti kha van chim ka duh ko. Atu ah tu bantukin miphun dang ka ti ah phun dang in kan lak piak hlah ti lo ti. Atu ah na cawlcanghnak ah hin ka zoh tikah miphun dang na hin thazaang an in pek ngai rua dah ti ka ruah. Hi kong he pehtlai in tah miphun dang thazaang peknak maw nangmah nih khi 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 miphun dang thazaang peknak maw a tam deuh maw kanmah Laimi nih thazaang peknak hi a tam deuh timi nangmah tiang te na cawlcanghnak hi share awk a ṭha kho hnga maw? Mah cu van ka let law mah kan lih cu Christina lei nih amah kha caan khat a van kal ta ve te lai. Ka lawm. Si a kei hi zei kan ti lai cu keimah keimah miphun zong nih thazaang Pathian nih a ka dawt i thazaang tampi a kan pek i miphun dang kan ti tikah kanmah Laimi kanmah Kawlmi chungin ma na chim duhnak ma si loin kanmah Laimi lawng ma si loin Mirang lei ma zei lei kha um rih lai i Miphun dang ka ti tikah Kawl lei deuh ka ti Kawl ko. lei deuh. Mah ti atu kan zoh tikah maw ka Facebook zei bantuk nih dah thazaang kan pek zei bantuk dah si ti kan vun zoh tikah khin kanmah Laimi hi cu 5% hrawng lawng kan si rua ka ti. E ka Kawlmi hi an tampi nain mah 5% thapeknak kha a thlum khun. E thazaang tampi rak ka pe rih u Laimi ka unau nan thazaang tampi nan thazaang pek tampi ka herh rih. Siseh, ka lawm. Atu bantukin ka biahalnak te, tawifiannak te na ka lehnak cung zongah ka lawm i chim ko lo ahcun nang cu luancia caan in theihmi min ngei na si a ra laimi caan zongah kan Lai miphunpi nih miphunpi nih kan in zohthlami na si caah na kal lamthluanpi zongah hin teinak kan hmuh na kan hmuhpiak rih lai i kan miphunpi conglawmhmi miphun pi a dirkamhtu a dirpitu pakhat na si lai ti zong hi zumhnak kan ngeih caah atu bantukin ka biahalnak na ka lehnak cung kan i lawm i a kan ngaitu zong nih hi ngaih sawsawh lawng si loin atu bantukin kan min ngei min ngei pakhat Ṭial Cung Thang zong zalong tein comment khawh a si. Amah i a luancia rak chim cang bantukin pumpak sport tuah khawh a si. Cun khi donate tuah khawh a si. Amah zong nih phei zongah a chim lengmang cang ko caah cucu van nolh buin kei ka bia dih selaw khi sinah nang na sinah caan kan pek lai ka lawm. Okay. Nan biaruah a thaw tuk. Asicun kei ka van ka van in hal ding te cu biadang deuh te van kal ning law. Uh, phundang zong khan uh, U Tial Thang van ka ruah piak hlah law nangmah bantuk in kan Lai paṭhawng lentecelh a duh vemi le a thi bak in ai seh chih vemi lentecelh a duh vemi caah khan vun hal tak kan duh i atu bantuk nangmah bantuk in lentecelh a duhmi caah khan hal kan duh le leh awk hna a ṭhat lo a si le hoi leh lo hin ka um te law a ṭhat ko a si ah khan cun van ka let te law. Hi bantuk lentecelh hi pumpawcawmnak caah chungkhar tiang cawmnak ding, chungkhat sahlawh tiang cawmnak ding caah a va si pek ah mah pumpak pumpawcawmnak ding tiang ah khin hman awk a ṭha tiah na ruat maw? Atu lio na dirhmun cuaithlai chih in maw? Cucun a bik in hi bantuk lentecelh ah hin tah thla fatin thlahlawh hna an in pe ve ma? A ruang cu hihi mipi nih kan kan i ruah kan ruahmi cu annih cu million bak in phaisa an hmu la thlahlawh an pek hna la hei ti bantuk khin mi cheukhat nih cun kan ruat tawn cu kan va theih lo zong a si kho men mah kong he pehtlai in kan chun mang si te maka. Si khakha mah kong he pehtlai in lahkhah hna nan ei ve ma asiloah cucun pumpawcawmnak ding tiang i rinh awk a ṭha ma asiloah na zuam ruangah dah nangmah nih naa hmuitimhmi lentecelhnak pakhat a si ruangah ma atu lente hi naa celh peng ko timi te kha ka von in hal duh le na fiang ha dek ma? Si ka fiang ko. Kannih lentecelh lawng si lawng kannih cu professional kan si i professional timi cu an theih dih ko lai i. Yeah. Mah kha cu an i fiang ko lai dah tiah ka ruah pawcawmnak lei kha cu professional cu zei bantuk dah an si timi kha si i. Keimah lawng si loin maw a dang kanmah Kawlram mi Aung La zong example ah zoh awk um ko i zei bantuk dah a life zeitin zei bantuk dah a um timi khi maw. American ram ah hin cun zei paoh kan thiam si ahcun pawcawmnak ah hman khawh dih si ko. Mah cucun lahkhah belte cu a um lo. Kan i ṭhuat paoh ahhin kan tei si le kan lahkhah a tam deuh, kan sung si le kan lahkhah hnarcheu a si. I mah cucun sponsor ka ngei. Sponsor a ka petu chim zeitik hmanh ah philh awk ṭha lomi hika zawn hin Family Fresh Sushi an ti. Mah hihi ka biggest sponsor cu an si. Anmah sponsor hika hin an angki te zong ka logo ma tete hin ka ṭhut ko fa ka bawngbi le ka angki an hmuh peng lai. Anmah hi ka sponsor ngan bikmi an si. Family Fresh Sushi Company hi. Le Aung La hi ka sponsor a ngan bikmi an si. Mah lo cu mah bantuk zei kan ti le cu lahkhah le vai cu a um lo. Kan i ṭhuat caan i kan hmuhmi lawng a si. Aw, aw. Na chim duhmi cu on lawng ah khin lahkhah khi thlahlawh te khin nan hmu tinak te. Si kan sung zong kan hmu ko nain a tlawm deuh. Okay, okay, oh. Okay, ka van i fiang, kan van i fiang cio lai tiah zumhnak ka ngei. Tunai tuan deuh te nan bia ah khan na van chim cang na te hin ka van i fiang deuh lo le. MMA lawng si lo hmanh in khin a dangdang tunai nak nak hei ti bantuk zong ah khin puai hna khi a um ṭhan khomi si i a rauh hlan hna ah tah puai dangdang MMA theng a va si lo zongah a dangdang Lai paih ah maw zeidang puai ah khin dah tal naa tim ti maw zei bantuk timhtuahnak dah na ngeih ti kha? Na vun ka hal i kaa lawm tuk. Atu a ra lai dingmi May ni 33 khi Louisiana ah kaa ṭhuat ṭhan lai MMA ah. Brandon Allen Promotion timi si i mah ahcun next compensation I mean last name ka ka vun philh deuh promotion ka I mean pronunciation ka ka palh sul lai. E peruk le lamah pathum bak si. Nan khuaruahhar le a zoh nuam taktak lai tutan kan i ṭhuat hi cu vaya Louisiana le maka zun lei Laimi ummi rak tlolh bak hlah u. David le Gole ai ṭhuat nan hmu lai. Wow, kan i ngaih tuk. May ni 33 mah khi Louisiana ka ṭhuat ṭhan lai. Nan Laimi nan aw aan tampi theih ka duh lai. Tampi thazaang rak ka pe zei ka ti lai cun nan thapeknak ka herh lai. A hmun zong in thazaang rak ka pe hrimhrim cio u ti kha kan sawm fawn ṭhan hna. Okay. Zarh thum lawng ah duh cang zarh thum. Kan i ngaih taktak si. A kan zohtu zong thazaang tampi nangmah hmang in an la cio lai tiah zumhnak ka ngei. Atu van hal tak ka duhmi te cu atu tiang na dirhmun kan zoh tikah hin Laimi level Lai pa ah hin cun a sang cem bak hin a si ko tu tiang ah cu mu. Hi dirhmun tiang na phanh khawh na phanh i na lamthluan harsatnak phunzakip na pah hnu i atu tiang dirhmun na phanh khawhnak tiang ah hin tah na family lei maw na nupi maw na pa maw na nu maw na fale an va si ah khat an si ah Laimi na hawikom an va si ah mah nih hin tah zakhat ah 100% zakhat ah zakhat thazaang an in pe ma an ka pe ko tiah naa ruat ma asiloah ke nangmah te lawng thader caan hna na ngeih caan a um ma zeitindah caan na hman timi te kha van theih ta Zei kan ti cu kan nih lentecelh hi cu pumpak lentecelh lawng a si nain mah lawng nih tuah awk a ṭhami si lo. Innchungkhar nih innchungkhar i bawmh a herh. Mah cucun ka fale zong siseh, ka nupi zong siseh, ka nu le ka pa, ka innchungkhar zapi tein chawva lei zong in mah cucun zeipaoh ka herhnak ah thazaang zakhat ah zakhat a kan pek i a kan dirpi. Mah cucun Aung La zong siseh thil pakhat khat thil ṭha kan tuah lai kan ti mah bantuk kan i timh tikah hin kanmah lawng i kan i timh tawn si ahcun khuacaan ahcun kan fak tuk deuh tawn rua tiah ka ruah i hi kei zong ka innchungkhar cung zongah ka tampi kaa lawm. Tuni tiangah voikhat kaa khat taktak ti hmanh ah hi cu a si kho ti lo i ngol cang timi um bal lo ka tha baat hmanh ah na ṭhawng tuk rih i zuam rih timi he tha a kan petu lengmang mi hi ka family an si. Thapeknak he a zi a rak herh bak mi si. Wow, a ṭha tuk. Na dirhmun te kan van zoh tikah hin World Champion zong a rauh hlan ah nang kan ngah piak lai tiah hika ah hin zumhnak tampi, zumhnak nganpi kan ngei, chunmang zong kan manh. Cu kong he van pehtlai in World Champion taisawmpi bak khi kaa tlaih lai i Lai miphun hi vawleicung hmunzakip thei dih hna seh ti khin ta chunmang hna na man bal ma cucun World Champion hi ta ka si hrimhrim te lai tiah zeitluk tiang khi dah nak na ngeih timi te kha ka biahalnak van si seh law. Si a tuah kei lente ka celnak a ram a ruang bik cu mah ruang hin rak si i mah hi kan phak ni ni khat cu Pathian nih kan ca kan chiahpiak mi si ahcun kan phan te hrimhrim ko lai tiah ruahnak ka ngei. I mah ka chunmang a tlau si ahcun kaa din te ko lai mah le te cel he. Nain atu tiang cu ka chunmang a tlau lo. Nifate ka tho i mah ka chunmang kha ka ruat i tha tampi ka la i mah chunmang phak ding ni kha kei zong nifate ka hngahmi si ve ko. Wow, thank you. Ka lawm tuk. A si ahcun kei ka va hal ding cu atu cu mah te kha ka van mah vial khan ka van lim hna lai. Comment in biahal a duhmi kan Lai paṭhawng rak hal cio khawh si. Cucun nan ruahnak tete a si pek ah nan ruahnak a ruahnak tete kha cheuhbauh hna nan hal nan duhmi um a si kan cun van hal khawh si. Kha Salai Chan nih atu cu caan van la ta ve seh law. Ya, ka lawm khi si na atu Salai zong kan biahalnak te chungah zalong tein nuam tein le lungsau tein na kan lehnak cung zong kan lawm. A kan zohtu hna cung zongah comment a hal khawh an si ti kha kan ti cang bantukin hika hmun te hin tuan lian ti si theo lai dah ka ti. Kuva lai paih hi na paih ti lai maw tiah hiti hi biahalnak te si ko na chim cia mi si ko lai na tein nangmah a van theih duh bia si lai dah tiah ka ruah ko na va zaangfah tein. Ka pai rih ko lai. A caan kan zoh lai i a hmun le hma kan zoh lai. Cucun World Paih champion zong an dai atu he zeitik ahodah middleweight a ṭhawng bik a si ti zong atu ka thei ti lo. Lai paih zong ka ngai ngai ve cang tu he World Paih champion zong an i thawk pah hau cang. Ah, siseh, ka lawm. Silo cun a bia pakhat te van hal tak ko ning law. A luan cia caan CYONA nih khan kan Lai paih kha an nih Lai nunphung khan anmah nih khan phiuh tabaw ding khan an dirpi an dirkap ngaingai te. Ka kong ah khan pehtlai in nang nih ta Lai paih lei min ngei pakhat zong na si i atu ah a kal cuahmah mi MA zong ah si zong ah na co chuahmi cungah kong ha pehtlai in kha bantuk pawl an tuah tik khan nangmah pumpak pathawng pakhat dirhmun in zeitindah na van ka leh ve hnga? Ci ah mah bantuk akan mah bantuk minung nih zei kan ti lai kan Lai mino a kan hruai si ahcun kan Lai minung an dawt lo si kan Lai miphun an dawt lo si maw cucun an tuahmi zei si an i thei lo ka ti lai cu keimah pumpak in na ka hal ruang khan maw kei ka bia zong a fak deuh sual si ahcun rak ngaithiam hna silo a rak kan ngaihthiam lo zong khan a poi lem lo. Kanmah kan ngeihmi kan lentecelh kan ngeihmi kan kilven le titu siloin kan phiat le titu a duhmi minung cu kanmah Laimi an si theng lai tiah ka ruat lo i kanmah Laimi zongah a kan hruai lo a hau. Kanmah kan ngeihchun te hmanh kanmah kan ngeihchun te zei kan ti lai cu ṭha te zohkhenh loin mah bantuk kan hrawh lai ti ruahnak te hna a chuahpimi kha cu hruaitu zong an si lo ah ṭha deuh cun screw them. Okay. Fuck Thank them. you. Lai fak deuh in ka chim. Siseh kan lawm. Ka kha cu ka biahalnak dih ko. Soloka te hin mang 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 salai mang mang salai o halmi te hi LFA le One Champion ah hin laksawng aa dang maw timi hi biahalnak ṭha ngai te si ka man hal kho deuh lomi le na chim rih lomi a si rua tiah ka ruah ko. Van kan A dang ve ding. Tampi a dang. Siseh kan lawm mangmang li a salai atu bantuk biahalnak ṭha na kan comment ca kan lawm ti kha van chim ta ka duh ko. Salai cung zongah tawi tein fiang tein a van kan lehnak cung zongah kan i lawm. Kan biahal chungah khan cun Christina nih a van halmi chungah te khan van peh chap ka duhmi cu zeipaoh te hi kan ṭuan tikah hin tu chungkhar ngeimi na si caah chungkhar lei kong kha tlawmpal te van kal ta ning law. Atu tiang te ah na lentecelhnak a luancia paihhram van thok in nihin ni tiang te na lentelcelhnak cungah hin nupa cu nikhat nikhat i sik lo phung ngah lo nu le va ci sik kan i si sik lo ngah lo kan i si peng hau. Le dang hmanh ah si ve. Kan i si peng hau. Cucaah cun atu tiang tin na lentecelhnak hin na darling nih voi khat ti tal hi na lentecelhnak kong ah hin za cang ko seh nang cu ti pawl khi bia chim bal maw silole thazaang ta peknak bia dah chim tete kha mipi nih theih awk thla van kan hrawm ta lo. Week khat tak hmanh a ka ti bal lo a ruahnak zong ah a chuak rua lai tiah ka ruat lo keimah hmanh nih ka din cang lai ka tiah no si kho lo ti thazaang ka pe lengmang mi si. Siseh ka kan i lawm zei paoh te hi cawlcanghnak lei hin tha a herh bak mi si. Si a herh a herh mi si bana bia chim ko ahcun pastor te hna zong nih an tuan zong ah pastor an si zong ah a hnu lei dirkamtu kha an nu kha patak tein thlarau lei in a ṭhawnmi nu pakhat a si ve hau. Lentecelhtu kan si zongah nan si zongah a hnu lei dirkamtu pakhat cu kan herh lengmang timi kha a fiang. Ca cun na van chimhmi nan nu hi na hnu lei kam tak tein aan dirkamh ruangah atu bantukin nang zong na tha a ṭhawnnak si ti zong kha hmuh khawh a si ti kha van chim ka duh i a hlei van pe van pe chap ka duhmi cu nan nih nan chungkhar na pa le te zong si zongah chungkhar 100% hrawng in dirkamhtu nan si lai tiah keimah nih ka zumh ko. Bantukin an dirkamhtu hna nan cung an cung zongah lawmhnak chim cawk lo na ngei lai i hika hmun zong PIO zong in hi bantukin min ngei Laimi miphun khuaza ram kam mi hmuhmi miphun dirhmun lawng kanmah Laimi miphun lawng hmanh si lo Myanmar ram aiawh pin theihmi miphun Chin miphun pakhat dirhmun in atu bantukin na si tikah family support 100% na si ti kha fiang tein ka hmuh kan i lawm. Siseh silo cun ka biaruahnak caan caan kan kal pah ko caah ka te hin biahalnak pakhat te um ṭhan ko hika te hi Phun Cung nih a va halmi te kha biahaltu hna hi nanmah tam tuk nih nan holh lengmang i nan mah kha cu biahalnak si lo kan holh hi tam pah ṭheo kan ti bantuk siseh kan i sum pah ve lai kan i lawm Phun Cung kha bantuk te comment te kan i kan herh ṭheo ṭheo te bihal tikah hin kan hal tikah khin bia van sau deuh lo ah khan cun kan i halnak kha a fiang deuh sual lai lo ti kan ti pah ca khan si a ruah cian kan thiam lai ti zong kha van chim ka duh ko silo cun atu ka van chim Christina sinah caan ka pek hlan ah hika hmun tein a donghnak lei ka si cang ko lai caah atu bantuk kan zohtu a kan ngaitu kan rak ngai te lai cu cungah ah lawmhnak kan nei atu bantuk CCN na thazaang na kan peknak cung ah siseh Salai Tial Thang thazaang nan peknak cung zongah kan i lawm timi kha chim buin kei cu tuzan lei ka caan hi dih te ko lai ko mah dih cun Christiana nih amah nih herh ningin a donghnak lei Salai donghnak biachimnak maw a caan pek ding in cucu kan caan si te ko lai. Na aw ka thei kho lo na. Eh, a donghnak lei kan van phan cuahmah cang hna le atu cu pakhat te biahal ding kan ngeih le piat piat ta ta kawl holh ka van i hlan cun na van ka leh lai ka ka cu bianuam hei si ko le ruah lo pi bak khin takau thang billionaire pakhat bak khi van si law mah billionaire na ngeihmi na phaisa vialte khi zeicaah dah na hman lai timi te kha Ka ngandam lak ah ka hman lai. Sorry, na bia ka thei kho lo. Ka ngandamnak ah ka hman lai. Ah, okay, okay. A tha tuk. A si ahcun tuni kan biaruahnak kan caan cu mah vial khan siseh law comment in bia a haltu nan dihlak cungah kan i lawm i a rak kan zoh cangmi zong nan si ah a kan zoh te laimi nan si zongah nan cungah tampi lawmhnak kan ngei timi te kha. Si. Na aw vun tlau tuan deuh a ngah atu cu. Kei zong hi bantukin CCN channel nan tha, nan zaang, nan caan na kan pek lengmang i biahalnak biathawthaw na kan na kan ruah. Cucun Nan question halmi zong a ṭha tuk. Nan cungah tampi kaa lawm. Hmailei ah mah bantukin kei zong thazaang rak ka pe rih u. Atu a ra lai dingmi May ni 13 hrimhrim cu nanmah CCN nan zici tuk lai. Cawngia zong rak ka bawm ve u. Mah cucun nanmah zong nan si khawh ahcun rak ra ve la nan i nuam ngai lai te ka ruah. Louisiana cu nan i naih pah ko si lo ma. Kaan sawm chih hna. Okay, thank you, thank you na kan sawm ca. Louisiana cu US chung si ko ca te. Rat khawh zong kan zuam te lai kha bantukin kan Laimi phunpi Louisiana cu Laimi tam lak pi an umnak hi sushi te the an umnak si. Sushi te an umnak si. Sponsor zong a duhmi paoh pek khawh si he. Pek khawh si. Thazaang pe cio hna si ti kha chim kan duh ko. Louisiana cu kal khawh zarh thum lawng a duh lai ni ti ko kha. Kan naih cuahmah cio. Na timhtuahnak cungah Bawipa nih numpi selaw a luan cia cia na cawlcanghnak cung zongah teinak na hmuh zahzah um i suknak na hmuh na zah zong um na tein teinak lei ah kal cuahmah ti kan hmuh ca kan lawm. Kan miphunpi nih aiawh in kan in lawmhpi, kan in dirkap ko ti kha chim bu in nangmah nih a donghnak bia na chim duh timi um lo ahcun cucu kan bia donghnak si ko hnga. Va chim duhnak kha van hrawmh ding in kan sawm ve rih. Ka ton deuh ka vun chim cang bantuk khan ka lawm tuk hringhran. Hmailei zongah nan thapeknak ka herh lai. Mah cun nan thlacam piaknak ka herh lai. Nan thlacam piaknak, nan thapeknak hi zeitik hmanh ah ka philh lo. Ka lung chungin lungṭhawnnak ka hman zungzal mi a si. Nanmah hi ka biggest weapon nan si ti kha mipi a kan zohtu thazaang ka petu sinah chim ka duh tampi ka lawm. Christina nangman khar lai maw? Tuni tuzaan caan ah a kan zohtu miphun miphun khat ah unau nulepa ulenau vialte nan cungah kan i lawm tuk. CCN hi nanmah pumpak pakhat cio thazaang peknak kan herh. Nanmah lo in cun ni na khat te zong hi a dir khomi kan si lo caah thazaang rak kan pe peng rih u timi te kha ka bia ka donghter. Chun ṭha in mangṭha dih cio hna u. Bye. Bye.